Namakan moजां मोजां बुगारना हो बिसोरनिया मोजां बुगारबा हामासो नुयोनो मोजाङै नायना होबानो जाबाय बिथांनि बे केमेरा हाबा गैयिखौ जिख्लाब नै फैबाय बिथांमोना सासेया पेटला गोरना खाइलें आरो सासेयाबा मा जाना दङ मिन्थिया बिथांमोना नुजाफैबाय सिगां आं नोंथांखौ आंनि हाबा होनदों आं जेब्ला दिल्लीनिफ्राय जोंनि उदालगुरि माजबातआवहाय फैदोंमोन अब्लाना ट्रेनाव आंहा सासे लोगो जादों बे मानसिया बबेनि आं बेखौ मिथियामोन नाथाय बेबो आंनि खाथि खाथि फैबाय थानायखाय आं बेखौ बुंबाय आरो ओइ नोंनि मुङालाय मा मुं बे गावनि मुंखौ खोन्थाबाय बिथाङा दा बुंबाय आङो माजबातनि साहा मोनसे जायगा दङ बे जिंगाबिल आं बेयावसो थांनो ओंखारदों अब्लानो बेबायदि बुंनायाव बियो मा बुंखो आंबो थांगोन नंदों होनबाय आं बुंबाय नाङा आं हिनजाव दंखायो आं नोंखौ लाङा बे बुङाखै आं थांफागोन होनबाय थायो इंलिससो मानसिया दा इंलिसाव बुंनायावथ' बुजिया नोंथांमोना बे बर' बुंनो होदों आरो बेनिखाय फैगोन होनना बुंनायखाय आं लाना फैथाबबाय आरो बेखौ उफाय गैया अब्लाबो उन्दुनायखौ आं गुबुनाव दोनगोन बिनिखौ आंहा बेलेगथिं थाहैगोन आरो आं बेखौ लोगो लाफाया दायो आं बिथांखौ खावलायदों Now I request to come here, Miss Sasna, Miss Gamichina Mala, Mokonaiba, Miss Sashan Bunia, or Buriba Naslimba, Miss Henbunia. Miss, come up on the stage and have a hair. How are you? No, you know. Bukan puasa, orang-orang yang rasa siap ini dia. Saya pun dulu mereka jendam, dan melang mengai. Dia dalam gurih je. Sudah bikin lagi menang. Lau megong. How are you? Eseबां गोजानाव दङ? I'm fine. बिथाङा आत्ता फैनानै गोजोननाय मोनदों। नोंथांमोननि न'आ बेसेबां गोजौ आं नुदोंखाय माथो नुनो हाग्रा बारिखौलाय। Very beautiful. नोंथांमोननि महर मोखाङा जोबोद नायखा गैयि गोजा I love you नोंथांमोना जेसेबां हायो जेनबाय था मानसि जिबनाय दङ And my friend Jomonsing is very beautiful आंखौ बुंदो आरो जेबो हायथा थानानै I love you लाबनिला आंखौ बिथाङा आंखौ मोननाय जेबो लाब जाबाय होनना बुंदों लाबनिला आंहा बुंखायो I like the Brunei singing आर'नाइ लांगा दख'ना so beautiful बिथाङा जेब्ला थांफिनगोन अब्ला बर'नि आर'नाइ आरो दख'नाखौ बायना लांगोन होनबाय दा बारा ला Hello, how are you? नोंथांमोना बेसेबां गोजानाव दङ खाथियाव दङ You will get to watch it. It is very nice to meet and pop up on a scene. And pop and on a scene. Yes. जोंनि गेजेराव मा होनना बुङो बर'फोरनि जि जानाय एन्थाब आरो अनासि बेखौ एसे लांगोन होनना बुंदों थालाङा होनना बुंदों मोजां मोनदों
बे आंनि गस्ला सार्टखौ जोबोद मोजां मोनदों बुजिबालाय Andas hinjau dia. No kangkrai entar hiar. No kangkrai. No kangkrai. No na baca. No kamu hiar. Bukan kau saya gaya. Kita ngambil kangkrai ara na baca sang mungkin anda jawab tu sudah mendengar. So I have seen the jungle man in the jungle. The new man. Okay, it's alright. Nêu lai khang khai nêu lai. What did you say this year? Casio, no video here. Casio cứ giống mình này chứ hả? Well, I was coming really to Guwahati. Bây giờ anh cho bạn đi lên rồi Guwahati sampai di mana? I'm not living in Guwahati. Orang bikin anak pesahot orang banyak. Hello. Look at the nice. Sedang melihat foto kamera atau mungkin tampilan gitu di tengah. Ada apa pun apa aku mau menamsikan. Oblado malai Amerika ni mezang lai tu, baik orang pergi muai mezang ini sobat nunga. The sister they're dancing very good. They dance like. Saya sekarang ni mesra kan nuna ni kau kaya sebut mesaban tu betul ni. Benar ngomong sih. But our user dance like this. Oh sebenarnya bebe di sini saya ada. Apa ni kaya bersihnya? I have brought the camera for you see. Di tengah orang tu Amerika mereka pakai malam tu nas kencang tu bis cengah naik. Tinggal sasa hanya. Okay. Yang selang lipsi memang. Kamu nama kamu muzang bukan lah. Biasanya muzang bukan bahasa masuk ni le. Bagi ni. Muzang hai naik dah banja baik. Kita ni beke merah bagi ke jetlap. Saya menau ke sabun dan makan sesuatu lah, ada biskuit juga banyak yang jatuh. Thank you. Kita muni ikan.